Ndahejeje. Aha, mbarira. Ku mahera ku kwezi hagiye kwiyongera ko amafaranga 120,000. Gute? Waranga ku munsi twari dutanga amahera 10,000 vya ration. Jewe kuri atatutuka atani moto sindosaba gutaha saa sita. Bisigura ko nzokenda gufunga ku kazi. Numvikana. Hagiye kwiyongera ko rero amafaranga yo gufunga ku kazi. Hanyuma umukozi araho vyashika akagenda gusuma ku masoko ari kure agaca afata ikinga. Ubu nta kinga rihari, bizogenda gute? Azogenda kwideplasa. Yego, nivyo wonye nashoboye guharura. Wowe uracavuga. Wowe bite? Jewe urazi muri duke naharuye. Muri duke naharuye hamaze kurenga ku 220,000. Hera abana bahora bagenda kw'ishure na bajaji. Bajaji vyari 2,000. Ni ukuvuga ku munsi 4,000. Kugwiza iminsi 20 y'akazi ni ukuvuga iminsi y'amashure vyaca 80,000. Ariko ubu bagiye gufata taxi sha. Ibaze. Ni ukuvuga 200,000 harenzeko 120,000 kuko kwiyunguruza kw'abana gusa. Hanyuma aho ntituvuze jewe gushika ku kazi nahora ngenda ni moto nibwo amafaranga 500 gusa. Kugwiza 20 ni ukuvuga 1,000 ku munsi byaca 20,000 vyonyene. Ariko ubu ni taxi 3,000 kugwiza kabiri ku munsi ni 6,000 guca ugwiza na 20 iminsi y'akazi. Shaka kugeza aho none amahera azova hehe? Azova nyene ko twishura. No ndakugarukeko. Aha. Urabona rya joro rya utaha zirya sinzoga uba uriko uranywa, ajya se amahera uriko urasesagura, ayo mahera azova aho nyene muri zirya nzoga uriko uranywa. None rega je nahivye, ntiwabonye ko mu vyo naharuye wabonye ko ntigeze mvuga nayo mfungura ku murango? None dushobora gufungura ajya amahera wahora unywa inzoga. Sawa, ndabihevye. Muga rero ivyo vyo kwikora umwanya wose mukagenda n'inzara mujenjekereye iminwa mwasize umengo sinzi uvyibagire, niyo mishatsi mugomba kugira y'abazungu. Aho da kagiye kuba abana ndabarahiye. Kugira umbwire ko nzoheba gusiga inzara? Sishobora. Nkuko izo nzara rero ntushobora guheba kuzisiga nkuko wamenga uguma wiyagaza umwanya wose. Canke unyagaza ntumbaze. Uzikoze iki zisize? Zidasize zibiki? Tuzobiheba mugenzi. Nta kundi kabisa. Jewe sinzoheba gusiga inzara. Mama Dushasa nabi none. Mama Lulu, ya masakoshi yose ugenda uhegekeye ukuranya iyo watwaye imbere ya saa sita ku muhinga muzana iyindi. Vyibagire nibikunda. Rero twatanguye duharura ibintu vy'umuryango tugira duheze dushwana. None tuje kuba ruguru rero kuko niyo bajaji ziri. Nitugire basubira ruguru. Umviriza. Tuje gushwana. Genda wiyumvire ico ugiye guheba. Nanje niyumvire ico noheba. Ubuzima tugeza kububamwe. Nta shwa dufise. Tutegereza kubaho nyene rero ko tutiyahura. Sawa. Ay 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 ay.